Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos ta atrobe hunto ku bosan y comparti un ora mas di entretenimiento y di informacion, lo cual ta nos nos meta, trece mas y mas informacion tur dia y atrobe semper remarca e obligacion ku cada un di nos tin pa ku nos mes, pa ku nos famia, pa ku nos comunidad di mantene e reglanan di prevencion di Covid 19. Mi tabata conversa cu algun persona ayera y lamentablemente nos ta nos ta rabia ora cu nan ta incrementa e e rigides di e medidanan. Pero si nos ta mira tur e videonan di loke a tuma lugar den weekend, den otra banda, baliamento cu kico, mi sa cu cu mentalmente nos tambe mester di un un sosiego, nos mester di un alegria, nos mester y ta cosnan cu kisas nos gobierno mester wak un manera pa traha riba dje. Mi no sa organisa caminatanan cu hende cada 2 meter, mi no sa, mi no ta experto den e coy, pero salud mental tambe ta algo importante. Y mesun cos cu nos ta actuando pa preveni e plamamento di e infeccion di Covid, nos tin cu e intencion ta ta preserva salud di nos hendenan. Pero salud mental tambe ta importante. Y mi no ta sinti cu nos ta haciendo nada, a lo menos masal. Mi sa cu tin scucha, mi tin un gran cantidad di incluso liñanan di telefon cu ta duna ayudansa, pero e problema ta mas grandi cu esey. Entonces, mesun magnitud di e problema cu nos tin pa evita e plamamento di Covid-19, nos tin cu evita e plamamento di un situacion di stress cu ta un realidad. Nos a conversa recientemente cu nos invitado, un psicologo, Dr. René Martina, y nos a papia di stress cu ta genera, e miedo pa contagio, e situacion economico y financiero di hopi famia, e situacion di hende cu no por bay topa famia, cu tin yunan leu, cu tin yunan na Hulanda, cu tin yunan aki aya, esnan cu ta viaha, cu tin miedo cu cos por escala y nan ta keda pega un caminda. En fin, tin mil y un motibo pa un hende eleva su nivel di stress, pa colmo cera, pa colmo sin manera sa bisa coarta di bo libertad, trapa di bo libertad, paso bo no por haci loke bo ke, bo tin cu yega cas tal ora, anto tur eseynan ta cosnan cu ta bin acerca y cu ta treciendo un situacion cu tambe merece atencion. Anto ta pesey tanten nos ta mantene e reglanan, nos ta yuda den e prevencion di plamamento y obviamente, consecuentemente, e medidanan ta baha un tiki. Si nos no ta abusa, nos ta coopera, ta hopi loke nos ta haci. Nos invitado awe hunto cu nos, señor Alex Rosaria, ex parlamentario, ex dirigente di su partido Pais, ex politico activo, y esey ta e prome pregunta cu nos ke haciele awe, ademas di yamele. Bon bini na nos programa, señor Rosaria. Danki pa ta hunto cu nos. Politico activo ainda, señor Rosaria? Masha danki, bon nochi na tur cu ta scucha. No, activo mi no ta. Definitivamente. Pero naturalmente esey por cambia cu tempo. Oh, ok. Pero pa awor aki, semper ora, principalmente ora mi ta na Corsou, mi ta sigui naturalmente pasonan politico, Politico, ok. Hopi djacerca. Ok. No, so, por ehempel, ora cu nos ta entrevista señor Godet, por ehempel, bisa, m'a sali fo'i partido, si, pero no fo'i politica. Ok. Señor Rosaria, nos ta mira tin biaha algun publicacion na diferente lugar di mundo, nos no ta mira señor Rosaria tur ora na Corsou. Ki actividad principalmente señor Rosaria ta realisando hoy en dia? Bon, mi ta un asina yama consultant cu ta traha a base di proyectonan cu tin. Anto mi ta haci esey den region di Asia cu Pacifico. Anto principalmente mi tin un tarea pa cu hopi di e proyectonan cu ta financia pa Nacionnan Uni. Y asina ey fo'i tempo m'a sali for di politica. So ami si ta bisa, nunca mi no a considera mi mes un politico. Pero ora m'a sali for di aña 2016, te cu awor aki na mas o menos 25 pais. Den Asia i Pasífiko mi ta tin proyekto. Interesante. E ta e ta un kos ku ta ta kambia e e e posishon di e preguntanan ku mi a mi no ta skibi pregunta pero tin bia mi ta pone sierto puntonan pa mi no lubida ku ta pone e e e e gerensia di e problemanan e gerensia di un proyekto ta sona mi similar konosí di akuerdo ku loke mi a bisa poko dia pasá den un programa ku Kòrsou na e momentonan aki ta rekerí mas ku polítiko gerentenan pa por atendé e kantidat di problemanan ku nos tin. Ta p'esei tin biahanan ta bisa sí, pero un minister manera a bisa tempu pasá di señor Dick por ehèmpel, un bankero komo minister di hustisia, pakiko? Wèl, pasobra si e ta un bon gerente e no mester sa nada di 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 hustisia ni di polis ni di abogasia, e mester sòru pa atendé e problemanan i rondoná su mes di e tim ku sí mester tin el knowledge di e kos. Awor si e sa mas mihó ainda. Señor Rosaria, nos sistema di gobernashon aktualmente ku tin tantu problema ku ta ser mas kompliká dor di covid, kon kon e vishon di señor Rosaria pa ku atendemento di e problemanan i e uso por ehèmpel entre otro di e palabra gerencia pa por soluciona e problemanan. Pasobra nos por tin e miho partido, e miho tracker di voto, pero si nos no tin gerentenan cu por soluciona e problemanan nos ta bay keda mesun leu. Exactamente, y no ta mi a bis'é pa di prome bia, pero basta aña pasa ora nos a move di un situacion politico cu e tempo ta tin un koloniale raad pa nos Staten bieu na 37, e ultimo presidente di e koloniale raad a bisa ku e ta kontentu ku nos ta bai haña un otro un struktura, pero el a atvertí nos ku no ta e struktura ta e kos di mas importante, ta e hendenan ku bo tin den struktura pa manehá e struktura. Anto el a menshoná dos, bo mester tin kapasidat pa manehá, anto bo mester tin honestidat, esta ku bo ta transparente, ku bo no ta hasi aktonan koruptivo. Anto akinan na Kòrsou nos tin e tendensia di solamente ban papia nos mester un struktura nobo, nos mester hasi tal kos. Na Hulanda tambe nan ta gusta fòrsa nos, ban bira un mankomunidat, kos ku m'a yega i tende, ban mira provinsi, ban mira, ban bira Munisipio, ban bira man'é Aruba, Aruba Plus. Ok, masha bunita, eseinan ta e strukturanan. Ki dia nos a kuminsá traha riba kapasidat di esnan ku ta den e struktura? Pasobra si bo duna mi un Boeing 777 mas moderno pa mi bula, e struktura ta tremendo, pero ami no sa nada di bulamento di avion, mi ta pega e avion den awa, den seru, pero e ta kai ku mi. Anto e parti ei nos a faya i ketu bai nos ta faya i bo por bisa ta demokrasia pero partidonan ta pone ken ku ta riba lista ku ora nan haña awor un puesto den nos parlamento. Un parlamento no ta un institushon kon ku ta, e ta hopi importante. Anto e ora bo ta baña bo ku resultadonan fatal. Ke men. Casualmente mi ta tin otro dje dje preguntanan tabata hustamente djis pa mi pa mi kisa compara e vision di señor Rosaria cu e vision di algun otro invitado den nos programa y cu nos televidentenan por saca un conclusion pasobra mi a bisa poco dia pasa cu responsabilidad di mas grandi cu un partido tin ta conformacion di un lista. Aki nan a bin dilanti e frase, e palabra di di señor Fundu recientemente cu su conferencia di integridad, cu no ta cuenti ke yama screening cu mester bay na diferente instancia pa simplemente e prome paso ta riba e conformacion di un lista. Sí. Awo, si mi mester yena e lista pa mi boy presente, pasobra mi ta cuminsa traha dos luna prome mainka den mi cabes cu mi ta bay haci un partido sin cuminsa nada di politica, di gobernacion, di gerencia, di nada, anto mi ta core cabey gai pa busca hende cu por acepta e challenge, algun di nan cu e meta pa en berdad sirbi Sí. pais y otronan. Ku simplemente ta haña un oportunidat di hasi algo pret, great, pasobra nan sa ku nan no ta bai yega niun kaminda. Pero lamentablemente tin partidonan ku ta yega, tin hende ku ta yega den parlamento i ora ku nan ta den e gestion parlamentario e problema ta surgi. Na promé lugá pasobra nan no por ku e e grandesa di tin un stul asina importante nan ta kuminsá bira kosnan ku no tabata ántes i na di dos lugá pasobra ta habri oportunidat pa hasi kosnan indebido tambe. Pero e kos di mas tristu ta esnan ku ta pasa sin pena ni gloria ku ni hende ta kòrda ku tal hende tabata parlamentario un bes. Awendia, señor Rosaria, teniendo kuenta ku loke bo a kaba di menshoná i teniendo kuenta ku tur loke nos a kaba di eksponé, no a yega ora pa nos revisá e manera di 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 estrukturá un partido, eksigí ku sikiera un persona mester tin un mínimo di formashon pa por aportá i no haña un instrumento ku ta un posishon di parlamentario sin ku e persona ni sikiera por skirbi na drechi? Sí, nos mester pens'é pasobra tin semper esnan ku ta kontra di esei ta referí bèk na tratadonan ku tin den kuadro di Union Oropeo, pero final di kuenta e ta bai na eksigensia di e pueblo votadó. Si e pueblo keda vota pa hende ku no na ku no por ni papia papiamentu, nan no por formulá na drechi te pa bai papia hulandes, anto laga mi bisa un ratu pakiko mi ta menshoná hulandes. Ami tambe na kas mi nunka mi no a papia hulandes, pero echo ta ku den parlamento tur dokumento ku yega ta na hulandes, tur konsepto di lei ta na hulandes. Awor si bo tin un hende eiden ku no ta dominá e idioma sufisientemente, kiko nos por ferwagt di e persona? I nos a mira dos siman pasá den algun entrevista hendenan ku ta den parlamento ku a bin por ehèmpel ku un partido nobo ku no por a ni sikiera formulá un frase normal den un kombersashon normal. Awor kon bo por ferwagt di un hende asina ke por lesa un dokumento, komprondé, ku e por lesa un konseho di por ehèmpel ser i komprondé, ke men nos mester wak mas tantu en bèrdat di e kalidat di e hendenan ku nos ta pone den parlamento. Pasobra finalisando, ora nos vota, nos ta haña nos obligá di vota pa e personanan ku e partidonan a pone ariba. Niun parti, niun votadó awor aki no por bay vota pa Alex Rosaria, pasobra legalmente no por, mi no ta riba lista. Ke men e responsabilidat promé mester ta ku e partidonan polítiko. Ki tipo di hende bo ke? Anto e ora promé ke esei semper m'a bisa pensa ki tipo di pais nos, nashon anto, pa no brua ku e partido ku mi ta tin, ki tipo di nashon nos ke? Anto e ora ki tipo di hende nos mester pa nos nashon yega na e kaminda ku nos tur ta ambishoná? I esei no ta tuma lugá, ta primintí kos links, rèks, kos ku no por, kos ku nos no investigá i ta tira esei den skochi di votadónan. I wak kua di e paranan ei ta pega. Kasualmente ta p'esei mi ta bisa ku e konformashon di e partidonan mester kuminsá ku un un dosis di integridat. Lamentablemente e folklor di un elekshon, e temporada, e kampaña, tin biaha nos a kohe e kik di hasié un tiki kayente di agresividat, pasobra mi tin mi tin 37 aña na Kòrsou si no ta mas, I mi ta kòrda ku un di mi promé aktividatnan na Kòrsou tabata kasualmente traha propaganda pa partidonan polítiko. Mi a yega traha pa pa señor George Hoek, pa Nelson Monte, pa Agustin Diaz, pa diferente otro polítikonan, mi ta kòrda tur. I semper ta tin e saus folklóriko di elekshon. I kisas un tiramento di puña aki, un aya. Pero e agresividat ku nos ta konstatá owendia, E e e e manera di agreshon ku nos tin entre un pa otro, loke ta hasi ta hala e votadónan den e mesun ambiente i ku e mesun karga di agresividat. Anto, gana mi ke gana kon ku ta sin pensa kuantu daño mi ta hasiendo na mi pais. Awo, n'e momentonan aki, señor Rosario, ya ku bo a menshoná pais, ami ta sinti ku un di un di e fenomenonan, ya, kisa mi no ke eksagerá tampoko, pero un di e fenomenonan di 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 e ultimo temponan den elekshon a resultá Partido Pais. Na promé lugá, e propuesta ku boso a bini kuné di un tim bon estrukturá, nos ta papiando hustamente di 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 hende ku kapasidat, hende ku formashon. Shonnan sòri, mi no ta diskriminá niun hende, pero esun ku no, ken ku ta ántes e dòktor no tabata kiko, Efrain Jonker no tabata kiko, ken ku ta por goberná. Na promé lugá, pa kuminsá, e tempunan a kambia. Sigur. E tempunan a kambia. Pa por manehá un pais awendia ta kompletamente otro ku e pais ku un hende por a goberná trinta, kuarenta aña pasá. Awor, pais a bini ku un tim, un dream team, si nos por yam'el asina, i a logra un partisipashon importante den e elekshon. Kon señor Rosaria mes ta evaluá e gestion di Partido Pais? Bon, hopi satisfecho. Naturalmente, principalmente ami cu tabata den y cu mi coleganan den Staten, nos a bini cu un cantidad record di proposicion di ley. Nos a logra pasa varios di nan. Naturalmente den gestion di un pais cuater aña largo tin hopi cos cu no ta bay manera bo ke. Anto esey nos mester acepta. Ku nos a kometé fayo. Mi sa, hopi polítiko nunka bon ta tende nan bisa a kometé fayo. Pero nos a kometé sierto fayo i esei tabata tin su reperkushon na e urnanan. Pero en general, pa mi e satisfakshon di mas grandi ta ku ora mi a bisa mi mama ku mi ta bai drenta den polítika, ke no tabata gusta, Anto ku el a pidi mi primintié ku sòru pa polítika no kambia bo. Anto esei m'a drenta, m'a sali, anto mi por bisa ku satisfakshon polítika no a kambia mi. Ainda Alex ta bai den su bario, e ta bai snèknan den bario, e ta papia ku tur hende i P'esei esei ta un dje problemanan ku bo a menshoná, nada no a subi na mi kabes. Anto nos mester di mas tantu hende ku no tin e arogansia di poder i ora bo drenta bo ta bai wak pa bo so. Anto si mi mester evaluá Partido Pais pa ku esei, mi ta bisa ku gran mayoria di hende den Partido Pais a kumpli ku e rekesito ei. Mi ta orguyoso. Dikon e partido a disolvé? Bon, no ta ami mes a disolvé, ami a sali despues di algun, naturalmente mi mama a fayesé, mi ruman chikit a fayesé den un eskaso tempu, tres siman. E kos a dal hopi duru, mi no ta tin energia pa sigui, pero mi ta kere esnan ku a kontinuá tambe na un dado momento a disidí di parker, no disolvé, disolvé ke men e no ta eksistí mas, pero Partido Pais ofisialmente ta di parker, e ta, komo ta bisa? Su statutonan ta ei, pero e ta dormant, Ya. manera Paso nan ta e, bisa. e, e kos di mas straño pa mi duna un Sí. kualifikativo ta ku hopi hende a sigui den polítika. Ke men Sí. hende ku a drenta pa promé Sí. bes. Mi por bisa, por ehèmpel, señora Moses, Sí. ku, ku, ku a sigui den Sí. polítika, den polítika ku su propio partido. Anyhow, diferente otro Sí. persona no a kita fo'i polítika. Es desir, ku e energia tabata ta ei sí. Sí. Pero ya. Señor Rosaria, e manera ku nos ta mirando awendia e e trato di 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 politica ta crea un sensacion, si dispensa, pa motibo di tur e ofertanan ku tin. Señor Rosaria mes a caba di menciona tin hopi oferta ku no ta bai asina asina. Mi ke pone por ehèmpel un un kaso masha puntual ku tempu ku señor Wiels tabata propagandá independensia, Tur hende a kere ku despues di dos siman Kòrsou tabata independiente, no? Esnan ku no tabata konosé realmente e proseso. I te asta e kos di si e bandera, si mi ta kai ku e bandera sigui ku e lucha, tur hende a pensa ku tabata un kos asina ku otro hende lo sigui ku despues, laga mi no eksagerá, pero despues un aña nos tabata independiente. Asina Pueblo Soberano a resultá favoresé den elekshon, promé kos ku señor Wiels ta bisa, si pero warda un rato, kon ta ku e proseso di independensia? Warda un rato, kos no ta bai asina asina no, e no ta un kos di un dia pa otro, ke men nos tur mester a haña sa promé ku e no tabata bai asina asina. Hopi propuesta i mi no ta bai nesesariamente riba esun di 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 aliansa òf e transformashon pa ku Hulanda, mi ta papiando di diferente propuesta ku ta ser tresé padilanti pa diferente partido pa simpel ku e por ta na bista di hende pero ku no ta asina fásil. Anto tur hende ta kumpra e oferta, tur hende ta vota sin buska drechi pa despues di un aña, dos aña den gobièrnu e kos no ta tuma lugá. Entonces prome kos no warda, nos ta e ta e proseso mester kana pero e ta bai tuma su tempu. Pero awor aki nos ta kere ku e kos tur ku mañan tur hende ta bai haña su overtime den 1100 ku su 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 ke yama su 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 onderstand. Onderstand ku ku en fin mil y un oferta ku ta ser hasi i pa no papia mes di e e kambio di nos status. Kon kon bo por mira esei ku bo eksperiencia politiko i mas tantu komo parlamentario? Bon, tin un gañamentu pisá ta tuma lugá òf tuma hende hasi. Laga mi kue dos ehèmpel. Unu, tin un partido ku ta propagandá trabou. Anto e promé kos ku e ta bisa ta ku no ku e ta bai krea kupo di trabou, pero e ta bai oumentá ònderstant. Ònderstant, si. Esei ta un estímulo pa ora bo no ta tra. Anto mas bo subi ònderstant, ménos e estímulo ta bira. Bo no mester ta un ekonomista grandi pa sa esei. Mas e ònderstant ta, ménos bo gananan ta pa sali bai traha. Bo ta keda kas. Anto e di dos kos, no ta papia di kon ta ban krea òf krea e kondishonnan pa krea kupo di trabou. Kiko m'a mira riba medianan sosial ku ta puntra hende si nan tin gana di bira lasdó, si nan ta elektrishèn, ke men ba bira un tipo manera un makelaar ku ta wak ku ey aki nan tin un kupo, mi por haña un elektrishèn, un fèrfdó einan. Awor e ta bon, bo mester tin tipo di intermediadó nan ta yama eseinan. Pero no ta esei segun mi ta e mensahe ora bo bisa trabou. Trabou ke men, anto ami no ta kere ku ta gobièrnu mester krea trabou, yena aparato di amtenar ku 3000 hende mas. Pero bo mester krea e kondishonnan nesesario pa asin'ei empresarionan manera abo ku ta bisa e ora ei mi ta bai inbertí pa amplia mi negoshi. Por ehèmpel, mi mester un hende mas komo cameraman, pero esei no ta tuma lugá. E di dos ta ku ba papia ora di independensia tin un partido ku ta bisa nos mester ban bira munisipio unu, munisipio di Hulanda, anto despues nos ta bira miembro di Union Europeo via di un kanal spesial ku yama UPG ku ta teritorio ultra perifériko, manera Islanan Kanaria, manera Madeira i tin algun mas. Ta ocho Malta tin kisa? na mundu. No, Malta No, no. Malta no. Ocho tin na mundu. Malta ta independiente. Awor bo ta primintí esei, unu, bo no ta bisa término di tempu. Bo no a papia mes ku Hulanda. Kòrda bon, abo ke bira parti di Hulanda. Sin konsulta Hulanda. Bo no a konsulta Hulanda. Bo ke bira parti di Union Oropeo. Bo no a konsulta e 27 paisnan den e seno di Union Oropeo. Anto aki bo ke bai bende e kos ei ku nos? Pero e ta faktibel si, señor Rosario, tòg? Ami no ta mira e faktibel, pero laga mi keda un poko leu. Korekto. A lo ménos bisa mi kiko ba palabrá, paso kere mi si bo ke bira parti di Hulanda, mesun kos ku Boneiru kier a bira parti di Hulanda e no a logra. El a bira un openbaar lichaam. Tin un kestion di negosiashon. Ta na mesa bo ta wak kiko por, kiko no por. Na Boneiru tambe nan a bende ku si bo bira parti di Hulanda, e tempu nan tabata yam'é direct banden met Nederland, bo AOV ta. Laso direkto, manera nan a yama. Si, lasonan direkto. Onderstand, AOV, tur kos ta bira riba e mesun nivel ku Hulanda. Anto nos ta mira ku esei no ta e kaso. Awendia no ta e kaso. E no ta e kaso pasobra e lokual Hulanda a akordá no ta lokual e polítikonan di Boneiru a bende. Anto nos mester ta kouteloso akinan pa ta krítiko ora nan trata na bin bende bo algu. Mi no ta bisa ku e idea ei mester tira afó. Loke sí mi ta bisa, esnan ku ta bende e idea ei ta hasiendo un trabou teribel, pasobra nan no ta transparente, nan no tin e konosementu nesesario i te ainda no tin nada nada riba mesa. Bo ke bende e idea ku AOV ta e subi, pero e mesun partido por ehèmpel ta papia ku mester hinka un spiral den e vagina di hendenan muhé ku tin dos òf mas yu pa evitá ku tin nasementu. Awor bo no mester ta un intelektual pa sa ku algu asina nunka lo no por na Union Europeo, pasobra ta bai kontra derechinan humano di e hende. Ke men aki ta kon ku ta, kiko ta, nos ta tira dilanti i komo si fuera, si nos bira parti di Hulanda nos ta haña tur e rasenchinan dushi, anto e otro kosnan ku no ta dushi, nos debernan, un ta papia tokante djesei. Ya, ya, ya. E ta importante pa nos, pa nos sa, i mi ta kere ku, ku nos, de hecho nos a kombersá ku diferente eksponente di diferente partido, i, i un dje kosnan importante ta hustamente pa nos buska e informashon nesesario i apoyá tur loke nos ta konsiderá positivo. Si bo ta konsiderá positivo ku loke nos ta papiando, dat bai numa, simplemente ku konosementu di kousa, konosementu di loke bo ta bai hasi. Pasobra lamentablemente tin tantu kos papiá den laira ku nos no sa presis kiko realmente ta faktibel, si òf no. Nos tin un demokrasia, nos tin e bendishon ei di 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 ta biba den un pais demokratiko ku libertat. Un dje kosnan di mas laga nos bisa di tur loke nos a pasa den e proseso di e covid aki ta di eksperimentá sierto testnan di loke ta violashon di bo libertat. Dispensá mi pa usa e término aki pasobra no ta ni hurídikamente ni humanamente no ta real manera m'a bis'ele, pero m'a bis'ele pa nos sinti den e sapato un ratu di ora bo ta biba den un pais kaminda nan ta kuestioná bo libertatnan, kaminda nan ta bisa bo bo no tin mag di hasi esaki, algo ku henter bo bida bo a biba den libertat. Mi no ta refiriendo na esun di e nexo ku Holanda, mi ta papia simplemente mi ta papiando ku nos mester sa. Paso por ehèmpel tin paisnan ku a pasa den eksperiencia ku a bende un kos i a resultá kompletamente otro. Venezuela ta un di e e Venezuela supuestamente 2019 lo tabata lo a bira e pais mas riku na mundu etcetera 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 esei tabata e promesa. Enton lamentablemente ora e kosnan no ta bai manera nos a bisa mi ta apresiá ku señor Rosaria a kaba di menshoná nos a kometé sierto foutnan i nos a paga e preis. E ta ami ta kere ku ta un un posicionamento cu kisas hende tin critica, ah, masha bonito, si, ah, bo, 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 pero e, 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 ta, e ta un, un, un contesta transparente. Tin hende ta cuminsa argumenta, si, pero nos no haci ele dor di tal, dor di tal. Bloqueo, cu kico, Cuba ta bisa mesun cos, ke men, tur pais tin un excuse pa ora e cosnan no ta bay bon. Anto ta importante, shonnan, y e mensahe, y ta pesey mi kera conversa cu señor Rosaria pa su experiencia, su, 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 su paso den e, den e proceso di eleccion, di gobierno, cu su ups and downs, justamente pasobra mi kier a tene un persona imparcial, cu no ta parte di ningun partido, simplemente pa nos. dialogá riba tur e ofertanan ku tin i e realidat di loke nos pais ta rekerí. Nos a kuminsá papiando ku nos pais ta rekerí hende ku kapasidat di gerensia, pasobra e asuntu di buraku, e asuntu di kiko, e asuntu di di covid, tur e problemanan ei no ta, kisas nan mester un atenshon for di punto di vista polítiko, pero na final di e historia ta gerentenan mester aktua pa distribushon di presupuesto, pa utilisashon di rekurso, pa establesimentu di prioridatnan, tur eseinan ta loke Kòrsou mester awor aki. Ku permiso di nos invitado, señor Alex Rosaria, nos ta kumpli ku algun mensahe djis nos a bek. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den na e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaico, nos tin un cantidad inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parce parket, pero ta porcelanato. Nos tin terracota y nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa cada area di bo cas. Rondó di bo pool, paden di bo curá, den bo hardin, nos tin un model pa bo. Nos ta hib'el te den bo porta di cas y nos ta duna bo e prijs ideal paso no tin mihó. Aba 777. Bo mester prek y bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Sharon y corda cu nos ta yega na bosnan danki na Aba 777, un lugar ideal pa bo cumpra bo materialnan di construccion, especialmente, por ehempel, pego, nos tin mosaico, nos tin ceramica, nos tin porcelanato, nos tin un cantidad di klenku, no? Masha bunita mes. Traha serka nos ku diseñonan eksklusivo, pero ku un kantidat di diseño ideal pa bo kas. E klenku di kaya ta klenku di kaya, pero klenku pa bo kas mester tin un kos nechi, bunita, pa bo pone den bo kurá, den bo hardin, rondó di bo pul. Es desir, si bo ta bai traha bo kas, bishita nos, bishita nos sin ningun kompromiso, wak kuantu kos nos tin i wak nos preis. Piesa pa baño, pa bo tualèt, pa, en fin. Pochi wc, laba mano, tur kos nos tin na bo disposishon i nos ta hib'el te na porta di bo kas, asina pues ku aba 777 ta warda bo. Nos ta na Helming Wiel Boulevard, Helming Wiels Boulevard, net na salida di Amerikaweg. Ora Amerikaweg ta kai na Helming Wiels Boulevard, einan nos ta den e hoek aba 777. Ademas, nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, caminda nos a pone na bo disposicion nos drive-thru. Nos ta canando cu tempo y nos ta dunando bo e posibilidad di cumpli cu bo consenshi, cumpli cu e compromiso di famia di yama ayo, da duna e ultimo ayo na bo ser keri den un ambiente safe y practico den nos drive-thru di Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber di Sambil tambe, Sambil ke tu bai ku su apoyo, ku su sosten na entrepreneurnan e proseso pa e próksimo jornada di di entrepreneurnan. ta habrí pa emprendedornan ku ke kuminsá ku nan negoshi. Keda pendiente paso nos lo bai duna bo mas i mas informashon tokante esaki. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, kaminda nos kompromiso ku e palabra konfiabilidat t'ei komo promé punto den kada un di nos servisionan. Den e temporada di Covid diesnuebe aki nos ta duna bo e opshon di fásil, sigur i konfiabel haña bo resultado pa bo tèst di Covid diesnuebe i ademas nos tin e servisio di semper te den bo porta di kas, es desir tur nos servisionan ku nos ta duna i e e servisio konfiabel pero e e kos ku nos a amplia, e kos ku nos a pone na bo disposishon di bai te na porta di kas pa prik pa hasi tur e tèstnan ta pone ku laboratorio de médicos ta e opshon mas kumbeniente kaminda e proseso di salud ta kuminsá den e tèst di laboratorio. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket, Bon Biní aya na Brievengat nos ta ofresé bo nos produktonan fresku fresku, nos ta ofresé bo nos karninan korá bunita, nos fruta i berdura, nos gran variedat di produkto, biña di tur tur pais, di tur estilo ku ta produktor di biña por supuesto, pero nos tin un variedat inmenso di produkto. Pero e kos ku nos ke rekalká semper ta e servisio. E servisio di Bon Biní no tin komparashon. I esei nos ta invitá bo pa bin hasi kompras den e mihó ambiente, un ambiente di kas, un ambiente di famia ku garantia di produktonan dje mihó kalidat i na bon preis, pasobra Bon Biní ta bo kas! Bon Biní ta bo kas! Televidentenan, nos ta kontinua ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado awe señor Alex Rosaria. Nos ta pasando riba un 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 evaluashon di loke ta nos situashon elektoral, polítiko, etcetera, etcetera, basá riba eksperiencia di pasado di señor Rosaria, ku no a kuminsá nesesariamente ku elekshon, ku gobièrnu di Partido Pais, pero ku tabata mas mas promé. Si nos ta, mayoria di pais, señor Rosaria, tin su su basamento politico a base, por ehempel den e caso di nos di un estatuut. E nos ta complementa esey cu elementonan cultural cu di cual nos tin herencia di sclavitud, nos tin herencia di colonialismo, pero nos tin un herencia tambe, laga nos hinca 30 di mei aden, cu tambe ta forma parte di un etapa mas contemporaneo, pero cu tambe ta conta, pasobra trece cambio real. Pero e e e cultura politico di nos pais tin hopi influencia den algo cu nos ta menciona casi tur dia, tur politico ta usa e nomber ey, pero kisas señor Rosaria tine mas djacerca pa motibo di a studia su su gestion y su obra cu ta doctor Da Costa Gomez. No tin duda cu nos basamento democratico tin hopi di loke doctor por a aporta pa loke nos ta awendia. Aki rato nos ta bai papia un tiki di bo opinion di e resurgimento di Partido Nacional di e forma cu a sucede den e preeleccion aki cu tabata manera nan ta bisa den den e lenguahe di cabai un batacazo. Pero con señor Rosaria ta mira e e aporte di doctor y realmente con con nos ta usando e toolsnan ey cu el a laga pa nos awendia? Nos no ta utilisando nan na drechi. Ami a yega di skibi i bisa na varios okashon, nos te ainda a mal manehá e instrumentnan di outonomia ku doktor a lucha asina tantu huntu ku mas hende, promé kuné tambe, pero ta e a konkretis'é. I pa doktor tabata importante responsabilidat propio, pasobra Si nos ban wak den nos pasado, kuminsá ku pasado basta leu, spañónan a yama nos inútil. Nos no ta sirbi. Na aña diesocho seis sinku, ku Sürnam a haña e derechi di voto, Hulanda bisa nos aki, No, bosa no ta madurá sufisiente. Nos hañ'é te na aña diesnuebe trinta i shete. Nos mester a warda 70 i pico aña mas cu Surinam. Ke men nos ta den un posicion historico caminda semper a bisa nos cu nos no ta sirbi, nos no por. Doctor a haña esey un Laga nos bisa un fayo garafal historico. Ke esey ta dice background. El a traha duro pa nos tur por vota, pa nos tur por carga nos responsabilidad. Pero nos no a bin ta haci esey suficientemente. Ban cu e votamento. Awendia pa 25 eldo menos bo ta vota pa un hende. Bo ta saca potret. Bo ta bende bo voto. Anto no ta esei ta e intencion di democracia. Bo ta perhudicando democracia. Si bo no carga bo responsabilidad pa, por ehempel, bo presupuesto, pa, por ehempel, bo desaroyo economico, anto kere cu ta Hulanda tin un deber di yuda bo, anto e ora bo ta haci bo posicion vulnerabel. Anto ami ta pensa cu Hulanda no ta sinta na Den Haag ei ta frega den nan man pa nan bin interveni pa caba. Nan lo hacié, pero ora nos mes of cada bia cu nos demostra cu nos no por. Anto e aspecto ei di doctor mi ta tinga, lo mi tin gana cu mas hende ta tum'é na serio. No solamente bati man den bo pecho bisa, Bas den mi mes cas, doctor a bisa esey berdad, bas den nos mes cas, pero cu responsabilidad si, pasobra dia abo a sali, ami a sali for di cas di mi mayornan, m'a goza e libertad, m'a bay biba na Merca, studia, pero m'a ripara cu mi tin cu carga mi responsabilidad, Paso si no, despues dos luna lo mi no ta tin sen pa come, mi ta tin sen pa paga colegio. E responsabilidad propio ei mi ke pa nos haña pa hink'é den nos cabes y no e primintimento manera mi ta mira, ban haci tal cos anto di bon ta bay cay. Ban haci tal cos anto pensioen y behes ta skyrocket bay. No ta esei ta karga responsabilidat. German, tur pais ku ta bon awendia ku nos por ta yalurs riba nan manera un Korea, Zuid Korea, manera un Hapon, manera un Singapur, no ta premayo nan a gana. Nan a traha duru i tin di nan, prinsipalmente Korea ku Hapon, mester a bini bèk di un desventaha masha grandi di guera i gueranan manera na Korea. Pero nan hasié. Anto nos mester siña, nos mester hasi sakrifisio, anto nos mester karga responsabilidat. Esei aparentemente nos no ke hasi. Ya. Casualmente nos tabata menciona den un programa reciente algo similar di loke señor Rosaria acaba di menciona. Ora mi tabata papia di e comentario, nos ta prome cu Covid, nos ta un pais cu hende tabata biaha hopi, nos tin un moneda fuerte, nos tin hende cu su capacidad laboral, empresarial cu ta permitiele biaha cu frecuencia. Enton nos ta reuni y nos ta conta historia. Oh, bo sa mi tabata na tal camin, e lugar ey bo ta cana no, ni un papel, ni un kap di sigaria bo no ta haña. Mi tabata tal caminda, bo sa, e hendenan ey ta comport. Nan ta yega na tempo. Nan ta yega na tempo. Na nan cita. Si, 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 si. Otro kos ku nos ta menshoná hopi, bo sa mi tabata na tal kaminda òf m'a mira aki na Kòrsou tal situashon, Hesus e hendenan ei ta patriótiko. Awor, nos tin tres ehèmpel, puntualidat, limpiesa, patriotismo. Laga nos pone tres punto. Unda nos ta kuminsá pa e kos ei bira realidat? Awor, hopi di e problemanan ku nos ta enfoká den kada un di nos programa semper ta bin dilanti. E problema ta kuminsá den enseñansa. Aha, masha bunita mes. Ke men nos tin kuminsá fo'i chikitu hinka den nos muchanan un proseso di formashon. Awor, ki dia e kambionan pa nos yega na e punto ei ta bai kuminsá? Bon, ami lo bisa e ta kuminsá na kas. E ta kuminsá ora nos ta den barika di nos mama. E ta kuminsá ku, por ehèmpel, ora nos ta den e barika, nutrishon dje mama, nutrishon di esun ku ta bai bira tata. Señor Rosaria, kasualmente, e ta e ta korekto, pero mi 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 pregunta ta, e no ta sosediendo, e no ta tumando lugá. Ke men nos mester bai bèk i kuminsá Ken ta tira e prome piedra? Pasobra nos mester kuminsá instruí e mamanan. Ku nan mester hasié. Awor, unda nos a kuminsá? Laga nos bisa, e generashonnan ku ta riba di e problema kaba mester sigui laga nan bai, pasobra nos no por yuda. Purba konsientisá nan, pero laga nos sí traha un estruktura ku e generashonnan di relevo lo tin otro un eskema di pensamentu basá riba enseñansa. Pero e problema di enseñansa nos tur ta menshoné, pero nos no ta drech'é. Wak, Unda e mester kuminsá? Mi no ta kere na e minister di enseñansa, e tin masha hopi di keber si, pero e ta kuminsá na kas. E ta kuminsá ku e kosnan ku m'a menshoná. Ora bo ta den barika di bo mama, kon bo ta kuida salú di e kriatura ei? Un hende ku ta den kuido sikiátriko aki na Kòrsou a bisa mi ku per kapita, Nos tin muchu problema sikiátriko den e pais aki. Anto m'a puntr'é, Bon, kon esei ta bin? Naturalmente e ta bin dor di tiende despues den nan bida nan ta bay hasi uso di droga. Pero el a bisa mi e tin ke ber ku e mama i e tata, alkolismo, uso di droga di mama ku tata, ambiente, laga nos bisa, no trankil pa e embrio. Ku bo ta biba den humamentu di sigaria, por ehèmpel, ke men wak e chèns ku nos ke duna e mucha ei ora e nanse pa e tin un bida felis, nos mester hisa e chèns ei mas tantu posibel, pasobra bo no sa kiko por pasa ku un embrio òf ku un yu, pero nos sa si ku. Tin sierto kondishonnan ku ta stimulá e kresementu salú i un desaroyo normal di un mucha. Nos mester hasi esei. Anto sòru pa na kas tambe tin un bon ambiente, un ambiente ku ta stimulá por ehèmpel inovashon serka mucha. Mucha ta masha inovativo. Bo pone aki den, e ta bai kuminsá mishi den tur bo kosnan ei bou. Anto hopi bia ki nos a hasi, nos ta penalisá e mucha. Nos ta dale, bis'é no mishi, no hasi kiko. Awor mi ta komprondé, si e bai mòrs den bo kosnan por bin problema, pero dun'é sierto kosnan sí pa su, ya, mi sa, intelekto. Pa e ta kurioso. Ke men e tipo di kos ei nos mester i un enseñansa. E nos enseñansa, ami no ta di akuerdo ku hendenan ku ta bisa antes nos ta tin bon enseñansa paso venezolanonan por ehèmpel tabata bin studia akinan. Un bon enseñansa pa mi ke men ke ta duna bo e instrumentnan pa bo resolbe problemanan di awe i mañan. Anto e enseñansa na aña diesnuebe kuarenta. Maske kon bon bo por yam'é, e no por resolvé e problemanan di awe. Ke men enseñansa bon no ta den pasado. Enseñansa bon ta kon bo ta atendé ku e problemanan djawe i antisipá retonan di futuro. I mi ta kere ku nos tin na Kòrsou sufisiente konosementu i sufisiente talento pa nos kuminsá modernisá nos sistema di enseñansa. Basá por ehèmpel riba e pioneronan ku ainda ta vigente, ku nos tin hopi edukador ku por aportá ku su eksperensia di pasado, komplement'é ku e e akadémikonan nobo ku a bai studia afó, ku ta bini bèk. Si nos mester buka yudansa djafó, paso ta un punto vital. Masha bunita pa nos inkluí den un programa di gobièrnu i papia nos a bai traha riba esei. Dia siguiente di elekshon, esun ku resulta òf dia siguiente di e toma di posishon mester kuminsá traha riba enseñansa, paso de lo kontrario nos ta bayendo den un direkshon pésimo. Nos tin masha hopi kos, señor Rosario, di kombersá, pero mi ta kontento loke nos a alkansá te na e momentonan aki. Pero mi tin dos pregunta ku mi ku ta nos tin un par di minüt so, pero na promé lugá loke mi a bisa, kon señor Rosario ta mira ku e kuna di kual bo a bini polítikamente a a bolbe lanta kabes di un manera no solamente sorprendente, pero ku mayoria di hende te hasta opositornan a mir'ele komo algo great. Sí, pa mi e tabata. Opositornan honesto, opositornan sincero, pasobra mi a kombersá ku hende ku a bisa mi, oh, ma esei great. E tabata e di dos sorpresa pa mi agradabel dja e weekend ku a pasa. Unu ta e partido ku a sali for di nowhere. Esta un kambio pa Kòrsou. Esei a demostrá ku no ta flanea karu bo mester, pero bo mester kampañá, bo mensahe mester yega na pueblo. Ban wak ku e ta tuma lugá pasobra nan a usa mas bien e área di nan trabou, esta traha ku sierto hendenan pa aktividat despues di skol, pero mi ta kere awor aki mester yega na nos tur, pasobra ami no tabata konosé nan. E di dos e ora ei ta Partido Nashonal, ku mi ta kontentu ku nan a dal un paso sigur pa nan ta bèk den parlamento i mi ta spera ku nan lo por hasi algu di e diferensia den gobernashon di nos pais pero prinsipalmente den parlamento. Ya. Wèl, mi ta kere ku bale la pena ku nos ta usa atrobe paso no ta elekshon pasa, laga nos ta honesto si, ta e sostenimento di lista. Kisas no nesesariamente e komentario ta bai pa e echo ku tur hende mester vota pa tal òf kual partido, simplemente ku tin hende ku tin e speransa ku por bin kambio. Anto kiko mi ta sinti ku e hendenan ta bisa mihó laga mi bai pa loke mi ta tin komo eksperensi'é kaba ku bai e nos ta bisa na spañó mas bale malo konosido ke bueno por konoser ku rèspèt pa e ekspreshon aki pero e ta un proverbio di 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 pueblo. Anto nos tin ku wak presis ki nos ta hasi ku nos voto. Ta p'esei bia aki tin un kantidat di opshonnan ku nos tin ku analisá. Señor Rosaria, ayera mi a tende un video, un mensahe ku a ser plamá ku tabata papia di e asunto di Kas di Antia. Kaminda señora Wiels den un lenguahe basta fuerte a bisa ku un minister no por bende un kas i ke tur e kosnan ku a ser kuestioná etcetera etcetera a nase for di e e e Raad dan Minister di e tempu ei i kaminda Partido Pais tabata forma parti di dje. Realmente den den e den e búskeda di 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 un informashon real ki ki señor Rosario por bisa komo parti di gobièrnu e tempu ei? Bon, te leu kuminsá ku informashon ku mi tin no ta tin un desishon pa e señora aki ku por sierto mi ta haña ku e tabata un desaster den e maneho i esei ta un dje kosnan ku kisas Partido Pais mester a hasi, ta eksigí pa e babe hasi otro kos, pasobra e no por a manehá. Pero te leu kuminsá e Konseho di Minister no a duna e outorisashon ku mester tin pa bende e kas. Pero ami ke duna chèns semper na investigashon i ami ta bisa laga investigashon tuma lugá, por ta un enkuesta parlamentario, wak kiko presis a pasa, anto e ora ei tuma sierto desishonnan, pero e señora sigur mester karga responsabilidat i e señora aki ku no ta un minister apesar di e palabra e ta un ambtenaar spesial, E tabata kai bou di Prome Minister Asjes. Anto mi ta haña ku, por ehèmpel, ku den e kaso ei, ori kada ken mester asumí nan responsabilidat. Si bo tabata minister responsabel pa e señora, pero bo a lag'é keda sinta, anto e ora ei responsabilidat tambe mester kai riba bo. Laga nos warda riba un, kon bo ta bisa, un investigashon. Mi ta spera e ta un investigashon transparente, neutral, neutral den e sentido ku bo no ta pone hende polítiko aden. Ke men ami lo no por ta parti, por ehèmpel, di e investigashon. Anto laga nos sa, pasobra ta kas di Kòrsou nos ta atendiendo kuné aki. Propiedat di Kòrsou. E ta kai mas o ménos bou di, por ehèmpel, un embahada. E señor, e meneer ku ta den e konsulado general na Merka awor aki, en por disidí riba su mes ku e ta bendé. Pasobra e lugá ta spektakular, mi sa ku bo a yega i bai. Awor figurá bo, mi a yega ku sinku mion, anto el a bendé mi. No por, no por. Anto den e kaso di Merka no por, den e kaso di nos tampoko no mester tabata por. Ya, ya. Well, ta un pregunta simplemente pa klarifiká un tiki, paso e mensahe ei a bai rònt. I e tabata palabranan masha masha kontundente i den un lenguahe masha fuerte i kaminda el a bisa ku tabata un Fuerte desishon so di no, konseho. sorry, onbeskòp Onbeskòp, tambe. si, si, Si. si, si, kisa, kisa, kisa. Si. Anto e tabata, ademas e tabata bisa ku e tabata un desishon di Konseho di Minister, Ja. paso e mes a usa e mesun palabra ku señor Rosario a kaba di bisa, un minister no por bende un kas, por lo tanto el a bisa ku tabata un desishon. Pero anyhow, e kos di mas importante, laga e investigashon konkluí e desishonnan ku mester ser tumá. Señor Rosario, un plaser. Danki pa aseptá nos invitashon i pa kompartí ku nos e programa djawe. Sigur. Anto lo mi no ke bai largu asina aki, ke men Ok, invitá ok, mi. ok, great. Semper bon bini i mi ta spera pero señor Rosario ta biaha hopi ta Sí, bisei. sí, sí, esei sí. Laga nos sa ora bo ta ei, nos tin semper temanan interesante pa kompartí ku nos televidentenan. Señornan felis anochi, te na nos próksimo programa pa bisa otro. Bonochi Kòrsou.